بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. ХӀара къамел а вай къаьстина хӀокху Франци чохь бехаш болуш болчу кегийрхошка язйо, хӀинца хӀокху деношкахь школе дӀабаха безаш болу берашка а, иштта церан родительшка а вай хӀара къамел дӀакхачадар а сатуьйсуш, цунах а пайда хиларе сатесна, АллахӀера вайна дика болх хиларе сатесна а, Дала мукъалахь а, яздо аса хӀара къамел а. ТӀаккха и къамел яздар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀинца вай каникулаш, школьный каникулаш дӀаеллачул тӀаьхьа школашкахь а оцу карикатурех лаьцна хьеха тарлуш ю цара иза, тӀаккха оцу школашкахь нислахь и карикатура, элчан, Делан салам хуьлда цунна, и свобода слова, тӀаккха и муьлхха а и шай болх а цара беш хенахь а, вай кегий бераш а, вай школехь долуш долу бераш выявлять дан гӀерташ, цаьргара цхьаъ даккха а гӀерта а тарло уьш. Вайна, вай бохуш дерг а хӀун ду аьлча, вай берашка, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай бусулба нах ду, тӀаккха вешан бусулба динна а, вешан элчан, Делан салам хуьлда цунна а, цуьнгахь хилла долуш долу собар а, цо муха собар дина а, цунна, цу заман чохь и мел чӀогӀа хьийзина а, цунна мел чӀогӀа доцург тӀекхоьллина а, цунна мел чӀогӀа боьханара хӀуманаш дийцина а, иштта элча, Делан салам хуьлда цунна, оццул шена тӀехь таӀзар шена тӀехь динашехь а, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, собарца чекхваьлла-кх оцу шен динца, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Ӏаламаш ша къинхетаме веана хиларе терра. ТӀаккха вай элча, Делан салам хуьлда цунна, дукха безаш болчара а, Дала мукъалахь а, цуьнгара хаза масал хьа а эцна, хаза шаьш долчу меттехь собарца дӀагойтур ду, цхьа а цхьаъ чу а гӀертар вац, шен хаза ша бан безаш болуш болу болх, жима велахь а, воккха велахь а, ша собарца чекхвала везар а, шена иза отталуш делахь а, тасалуш делахь а, и собарца чекхбалар дехар деш боху вай. ХӀунда аьлча вай бераш а тахана хьекъалца а ду, кхиамашкахь а бу, тӀаккха царна тӀаьхьайогӀуш йолуш йолу церан будущее ду-кх вай, тӀаьхьайогӀуш йолчунна, цунна царна зе ца хилийта бохуш ду вай, вай берашна. ТӀаккха хӀара къамел шена луъу чӀогӀа дерзо тарлуш нах а бу, и шена луъу чӀогӀа хӀораммо дуьйцур ду, амма вай хӀоранна оцу дайшка, наношка бохуш ду-кх, шайн бераш а собарца а, гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а чекхдовлийта, иншааллахӀ. Цара йохкуш йолу карикатураш ерг, цунах а, я вай элчан, Делан салам хуьлда цунна, цунна хила зе а дац, иншааллахӀ, я вай дин исламан хила зе а дац, мискъал зарратал вайна цунах хила зе а дац, иншааллахӀ. Вай бусулба нах ду, вай собарца хила дезаш ду, вай я церан керстал царна ду, амма вай бусулба нах хила деза, керстанца а, дин долчуьнца а, доцчуьнца а, гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а, массо а агӀорахь царна оцу цхьадолу вон хӀуманаш тӀехь отвечать а ца деш, царна жоьпаш ца луш, царна ваьш доказывать дан а ца гӀерташ, берашка деш ду шуна хӀара къамел. Царна хаза собарца чекхдовлар доьхуш яздо вай хӀара къамел а, оцу весийлахь волуш Дала ша вай доьзал а, вай а вочунах Дала Ӏалашдойла, Мухьаммад уммат Дала вочунах Ӏалашдойла. Дела реза хуьлийла шуна нийса кхетарна, шуна а, шун доьзалан дуьхьа яздо-кх вай хӀара къамел а, аьлла АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь ма-боххура: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Баккъала вовшийн дагадоуьйтуш хуьлийла шу, оцу дагадаийтаро шуна пайда бу шуна беш боху. Дала мукъалахь вайна хӀара цунах зе а, зулам а ца далийта, вешан хьоле хьаьжжина, ваьш дин чуьра ара а ца довлуш, вешан динах а кхерашца тасаделла а долуш хир ду-кх вай, Дала мукъалахь, оцу вайна къинхетаме веана волуш волу элчанигара и хаза гӀиллакх хьаэцначарех хир ду вай, Дала мукъалахь. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, вайна дина долуш долу весет кхерашца дина хьалаьцначарех хир ду вай. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.